Seachtain go scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inarrá sin féin a lár chun spóide mar de le hompar mí chuí ar bháil sa chuid an pháirtí. Níl ar a fós leis an achrann atá tarraingthe ag scéaltar Brian Stanley agus Neil O'Donnell agus cearnaire thin féin Mary Lou MacDonald go mór faoi bhrú. Dhéanfaí an tír seanadóir Neil O'Donnell ar na seachtaine gurb eisin an té a bhí a gceis i scéal faoi pholaiteoir a sheol teachtraíochtaí mí chuí chuig déagóir an nuara. Cé gur sin féin ar an eolas faoin scéal, níl lua an pártaí ná O'Donnell féin é nuair a dógair sé mí na nollag seo caite gur sé gairí eas an bolaitíocht. Tá an teachta dála Brian Stanley as mar bháil go thin féin an deir seachtaine seo caite de thuair fiosrúcháin eile faoi iompar mí chuí. Fógraíoch cóhpháirtíocht an teachtain seo idir cuma an luchas gaol, cuma na n-imreoirí agus gaolchultúr chun rangan na gaolge si an eisce a chur fáil de imreoirí idir chunde. Deir CLG gúilsú acu go gcuirad na scoláireachtaí ar chumas na n-imreoirí lias sachar an gaolge agus a bheith ina n-ambassadóirí don teanga. Mes na galún sa múla bhí agan an teachtain seo, bhí chuir síos ag Alex Hymans ar na deacrachtaí atá ag rialtas nua ar an ETS na híseiltíre beirtis a thuairt isteach chun sríon a chur iarthóirí tearmann. Bhí aglaibh bra freisin ag Bridget Rannach le Hilary Bone Walsh fao na dráma gaolge nua bhais le feiceáil i mála clia an deir seachtaine seo. Tá na scéalta sin agus neart eile ar Tuairisc.